Kay Iglesia Evangélica Pentecostal Jesucristo Unión Progreso Wayrapata. Pim rimamusuqnikichik Pastor Santos Ñawi. Y gracias a Dios, kay testimonio kay tarde apakunqa. Pichusmi taytanchikpa ñanninpi purichkaspan kuyasqa hermanoykuna, taytanchikwan kawsakurqa a medias. Y taytanchikpa makin maypachachu chayaykun, y chayraq huk punchaw riqsikuykunqa pim Diosninchik kasqanta, verdaderamente salvaqninchik kasqanta. Y ñuqanchikwanmi kaypi tarikuykunqa hermanonchik Fabio Jueja Osco. Y paymi kunan testimonionta pasaykunqa, hermanos. ¿Cuántos dicen amén? Paymi kunan willaykuwasun y llaqtaman willaykunqa. Imata mana kasukuypi Señor paypa vidanpi ruraron. Aleluya, entonces, kunanmi ñawpaqman pasakaykamunqa. Hinaspanmi willaykuwasun kuyasqa wawqi pani. Y kaypi ñuqakunan presentaykusqaykichik, pero primeramente Tayta Diospaq palmata quykuychik. Fuerte palmas para el Señor. Kay rato ñuqa invitaykusaq hermano Fabio Juega Osco. Pase adelante. Gloria a Dios, aleluya. Bendito sea el Señor. Gloria a Dios. Chaynaqa, amados hermanos, verdad, ñuqam kani anexo Puyhualla, distrito Andarapa, provincia Andahuaylas, departamento de Apurímac. Y ñuqapa sutiymi kuyasqallay wawqi paniykuna Fabio Jueja Osco, esposaytaq Flores Altamirano Paredes, y mi huya Josué Ángel. Hermanos, qamta y ñuqatam Dios Taytanchik mamanchikpa ukunpi manaraq formakuchkatinchik escogiykuwarqanchik. Chaynapi qan y ñuqa Diospa palabranta tukuy enteron nacionman willamunanchikpaq. Pero manam kay cumplinchu Diospa llaqtan. Hermanos, maypim chay palabra niwanchik Jeremías 5:1. Wawqi paniykuna, anchapas sasam Dios Taytaman prometikuy kara huk punchaw, astawanpas anchapas sasam paymanta karunchakuy. Hermanos amados, chaymi ñuqaqa uchuyniymanta-pacha wawqi paniykuna, manam ñuqapa familiaypas allinchu karqa, chaymi sufrirqani taksaymanta-pacha. Hinaspaymi ñakayta tukuruni. Wawqi paniykuna, primariayta solamente primariayuqllam ñuqa kani. Hinaspaymi chayna sasachakuypi kaspay Chanchamayu llaqtaman pasakurani. Manam ñuqa huk taytapa kuyakuyninta yachanichu kay mundopi taytapata. Chaymi ñuqa pasakurqani wak Chanchamayu lugarman, hermanos. Hinaptinmi wakpim Dios Taytanchikta riqsikamurqani Chanchamayu lawpi. Por cuanto kayna sufrisqaypim ñuqa pasakurqani, hermanos. Hinaspaymi wakpi, hermanos, ñuqa Dios Taytapa palabranta chaskikamuspay kutiramuspayku, hermanos, wak llaqtayku lawpi jovenña a los 18, 19 añosñach kutimuyman karqa, hinaspay chaypi conjuntochayku karqa, wawqi paniykuna. Hinaptinmi chay conjuntowan puriraniku wak llaqtayku lawpi animastin, iglesiakunaman visitastin. Imam chaypaq pasarura? Hermanos, aún joven vidapim anchawanpas sasa instrumento tocaykuna kara. Aún manapas hermanokuna yacharachu, pero aún sunquypim hukniraq aún hermanokunapa rimayninpim ñuqa purirani. Wawqi paniykuna, astawanpas Dios Taytam ñawpaqmantapacha vidayta qawarqa. Kayta uyariykunki allinta, hermanos. Chaymi ñuqayku instrumentota tocaspayku, wawqi paniykuna, wak llaqtaykupi puriraniku, hinaptinmi Hermanos, aún ilusión mana vidaypi tranquilidad karqachu. Aún ñawiwan, aún pensamientoywan Dios Taytata huchallichirqani. Hinaspaymi ñuqaqa wawqi paniykuna mana Dios Taytayman agradarqanichu. Donde dice, hermanos, Eclesiastés 11, 9, 10 pim nichkan. Jovenkunaqa kusikuchunyá, aychanpa munasqanpi purikuchunyá. Ñawinpa munasqanpi purikuchunyá. Pero yachay kaytaqa huk punchawmi cuentata qunki. Wawqi paniykuna, joven señorita, joven vidallaykipiraq Dios Taytata maskay, manaraq tiempo sasachakuykuna chayaramuchkaptin. Aleluya. Chaymi kay vidapi jovenkuna, wawqi paniykuna, mana altuta, mana sunqunta concentraykukuspa, mana allinpi purikunku. Imanantaq kay iglesia libropi purikuchkay munasqaykiman hina? Kaymantam cuentata qunki huk punchaw. Chaymi joven vidapi pasan. Chayna kachkani, hermanos, hinaspaymi mana contentamiento karqachu. Aún soledad ñuqapaq karqa vidaypi, mana karqachu aún familiay sintikuykunaypaq. Aún mamitaypas, hermanos, manam ñuqapaqqa allinchu. Astawanqa mana conocimientoyuq. Chaymi ñuqaqa mana chaskiranichu consejota familiaymantaqa, ni maymantapas, hermanos. Chaypim ñuqa esposaman wichiykurani, hermanos, Dios Taytata mañakurqani kaypaq. Chaymi wawqi paniykuna muchas veces jóvenes aychanchikpa munasqanta ruwanchik. Chaypim kay tiempopi kachkan llapallan llaqta waqaypi. Hinalla matrimonio compañaron suqta wata, watapas, hermanos. Suqta killa wata, mana mastaqa. Chaymantaq imataq pasan? Por cuanto mana Dios Taytapa munasqanta maskasqayki causa. Engaño es la gracia, en vana la hermosura. La mujer que teme a Jehová, esa será alabada. Proverbios 31:30. Chaymi ñuqa mana mañaqani Dios Taytata esposaypaq. O ñuqam enamorakururqani, hermanos, iskay fulanamanta o iskay hermanamanta, hinaspaymi nirani, Señor, mayqintaq ñuqapaq esposayqa, mayqintaq wiña wiñaypaq esposay, Señor, hasta wañukunay punchawkama kuyawaqniy. Hinaptinmi, hermanos, manam chay iskayninmanta kasqachu esposayqa. Aún, hermanos, hukmi kasqa. Chaypim ñuqa sacrificiowan presentarqani, hermanos. Hinaspaymi wawqi paniykuna sacrificiowan pasakuni orqoman, hinaspaymi chaypi ayunamuni, hinaspaymi maskani. Hermanos, porque munasqanta ruwayta munarqani, hinaspaymi wawqi paniykuna tariruni esposayta. Chiqapta hukaqnin fulanapapim chay iskaynin enamorakusqayqa kasqa, hermanos. Millapakuypa huchapi puñusqanpi, hermanos, urayman wichayman qhariwan puñuchkan chaypi kachkatiymi kunan esposay qayaykamuwarqa, hermanon, chaypi imatam ruwachkanki? Manachu qampaqwan disciplina karunqa? Astawanqa asurimuy chaymanta nispa niptin, waklawta qawaykutiyqa cierto, kay pachapi pastorniyku qawamuwachkasqa hinaptinmi manchakustin apurawllamanña pasakuni, hermanos. Kay hermanapa wasinman kaymi esposay kasqa. Manam chayllachu, chayllachu, hermanos, Diospa respuesta quwasqanqa karqa. Astawanqa, primer lugarmi, hermanos, ñuqa instrumento tocaq karani, pero kaynampapim Dios Tayta quykuwan chay respuestata, hermanos. Primertam quykuwarqa wasillaypiraq ballotachallata. Chaymantam quykuwan, hermanos, kay esposaypa wasinpiña violenta. Iglesiapitaqmi, hermanos, tocaykuniña. Chaymi boday cumplikun. Aleluya. Kayta maskay wawqi paniykuna, joven señorita. Chayna kachkaniku, hermanos, matrimonioman charuniku wawqi paniykuna. Hermanos, mana chakrayku kasqan kawsam wak llaqtaymanta pasakamurqani kay Andahuaylasman. Maypim kunan tiyachkani unidad vecinal Huayrapata Andahuaylaspi, hermanos. Chaymi wawqi paniykuna chaypi kani. Chaymi Dios Taytapa palabran nin, imawansi cuidakuchwan wawqi paniykuna mana allinkunamanta jovenkuna. Niwanchik imawantaq cuidakunman jovenkunaqa nispa. Hermanos, niwanchik Dios Taytapa palabranwansi ñuqanchik cuidakuchwan. Salmo 119:9. Hermanos, chaymi kasan matrimonioqa. Hermanos wawqi paniykuna, imaniraq manchasqa, mana imaniraq tupasqa, hermanos. Wawqi paniykuna, nin hermanos, Hebreos 13:4 pi kay palabrata. Chayna kachkani, hermanos, realizaruniku matrimonioykuta wawqi paniykuna. Hinaptinmi, hermanos, chayaramun vidaykupi huk allin kawsakuy. Chaymantam, hermanos, llankapakuni ñuqaqa chakrapi. Hinaspaymi, hermanos, siempre kachkaniku Dios Taytapa ñanninpi kay Andahuaylaspipas maypim congregachkan Pastor Blas Cigarra paypa congregacionninpi, hermanos, chayamusqaykumanta, porque cercalla karqa chayman hinaptin chayman congregakamuniku. Chaymanta, chaymantam, hermanos, kachkani hinachkaptinmi, hermanos, huk trabajo presentakaramuwan. Chay trabajom karqa, hermanos, maldad, qullqi kuyay. Chaymi wawqi paniykuna chayna kachkani hinachkaptinmi, hermanos, chay trabajo presentarakamuwan. Hinaptinmi chay trabajoman hapiparukuni. Chaypi imataq pasan, hermanos? Chaypim pasan, hermanos, hatu hatun waqay, hatu hatun llaki, qullqi kuyasqay kawsa. Manam qantachu nimuyki, hermanos. Sichu chayna kachkanki wanakuy, qullqikiqa apasunki wañuyman, qullqikiqa apasunki fracasomanmi. Hermanos míos, kayta uyariy wawqi paniykuna, kaytam nimuchkayki. Ruraywan manam, hermanos, simiymanta hurquspaychu. Kunanmi chiqap Dios Taytapa correccionninta qawanki. Kunanmi chiqap Dios Taytapa imam vidaypi rurasqanta qawanki, hermanos. Pim karqanki qam Dios Tayta burlakunaykipaq? Imaynataq kachkanki Dios Taytapa ñawpaqninpi? Quizás kay fiestallapi, hermanos, pensariyki allinta, hermanos. Ñachum chay yuraq pachawan churakuchkankiña? Ñachum chay yuraq pachata chaskichkankiña, hermanos? Aleluya. Pipas, pipas, hermanos, apuyay munaqqa wichinqapunim. Pipas apuyay munaqqa tentacionmanmi wichinqa, hermanos. Chaytam rimachkan wawqi paniykuna. Primer Timoteo 6, 6, 9, 10. Chayta qawaykuy. Chaypi, hermanos, ima nichkantaq? Chaypi nichkan, qullqi kuyayqa mana allinpa sapinmi. Kaymanta wañakuy, hermanos. Manam kaywan nichkaykichu chakraykita dejayña, tukuy imaykita dejayña, hermanos. Diospaqpas tiempo kanmi. Aleluya. Hermanos, chayna kachkani wawqi paniykuna hinachkaptin hamunun maymantaq. Hermanos amados, chaymantam pasamun mana allin wichichiwaqniy. Imaynata amigollaymi tumarachiwarqa, hermanos, cervezata chay trabajuypi gaseosantakamalla. Hinaspan acusayta qallariwan unaymanta. Ñataq tumarunkiña, imatataq kunanqa munanki, nispa. Chayna kachkani, hermanos. Hinachkaptin wawqi paniykuna chay acusacionkuna yankuramun. Hinaptinmi manaña ñuqaqa interesakurqanichu iglesiaman rinaypaq. Chaymi trabajo aparuwan fracasoman, hermanos. Manam trabajo kuyay, qullqi kuyayqa allinchu kasqa. Kaytam willamuchkayki, hermanos, ruraywan manam alabakuspaychu. Manam ñuqa alabakuqniykichu hamuni. Astawanqa, hermanos, kaymanta wanakuspayki qam Diospa ñanninpi qaqay qaqay sayanaykipaqmi. Aleluya. Hermanos, chaymi nin Dios Taytapa palabran. Manas ñuqanchikqa huñunakuchwanchu borrachokunawanqa. Maypi chay palabrata nichkan, hermanos? Romanos 13:13. Wawqi paniykuna, solamente qamlla meritakuykuykuy sunquykipi imaynam kachkanki. Imaynam kachkanki Diospa ñanninpi, hermanos. Ña fiestapas tukuykuchkanña, la misma vidanchikwan kutisun wasiman. Hermanos, kaytaqa hamuranki Dios maskaqmi. Dios Taytapa presencian paywan tupaykuqmi, hermanos. Chaymanta maymanta huchirachiwan mana allin, hermanos. Porque imaynanpim wawqi panillaykuna ñuqa kayman wichiykurani. Ñuqam hatu hatun maestro rikurirurqani chay trabajoypi. Haykapas riqsinkichik pasha wawqi paniykuna carrocería Roque. Chaymi ñuqapa trabajoy hasta 10 de enero kay punchawkama, kay watakama. Kay 10 de enero kamam kay trabajoy compañaykuwarqa, hermano. Chaymantaqa adiós. Manam chay trabajo kanchu. Manam chay carroyki, manam chay chakrayki. Hermanos, provechuchu qampaq allinta analizayku-kutikiqa. Palabrapi nichkan, hermanos, wawqi-paniykuna, Hebreos 13:5 pi nichkan, wawqi-paniykuna, amay qamkunaqa apuyaruytaqa piensaychikchu. Payqa nirqam, manapunim dejasqaykichikchu nitaq saqisqaykichikchu nispa. Hinaptinmi imatataq preocupakusun? Chaynallataq, hermanos, 1 Timoteo 6, 7, 9 pipas nichkan, ñuqanchikqa kay pachamanqa hamurqanchik hinallam, anchaynallam kutiykusun. Chaynaqa imapas kaqllanchikwan ya contentakusun mi palabra, manam ñuqapa simichu. Hermanos, cuando chayna kachkani wawqi-paniykuna, nichkaptinña, hermanos, manam amigoykuna faltarqachu ñuqapa ladoymanta. Servisaymi karqa semanapi por maestro kasqay causa. Hermanos, ñuqa allin qullqitam ganarani. Manam chay servinchu imapaqpas, chayqa miserablem. Allin qullqi kunan tiempo ganasqaykiqa miserablem. Por cuanto mana Dios taytawanqa. Chayna kachkani, hermanos. Hinachkaptinmi wawqi-paniykuna chayllaman mana allin wichichiwayta mastaña munan. Chayllamanta, hermanos, ña ñuqaqa ñawiytapasqa hinaña kachkani, pensamientoyqa hukniraqña kachkan, manaña Dios taytapaq hinañachu, hermanos. Chaypi totalchata machakuypi karqani ñuqa, hermanos. Cuidado kayna kachkankichik, wawqi-paniykuna. Pipas kayna kaq wanakuychik, hermanos. Manaraq hatun sasachakuy hogarnikiman hamuchkaptin, manaraq hatun hatun hogarnikiman destrucción hamuchkaptin, wanakuy kaykunamanta. Chaymanta mayman pasachiwan waqllikuyman. Kay aychaymi, hermanos, kay mundopi quedanqa. Aychaykipaqchu pinqakunki icha almaykipaqchu? Preparakuchkay corazonniykita, hermanos. Dios tayta munachkan rurayta qanwan kay tarde. Hinallataqa manam ripunaykita munanchu Dios tayta. Chay mana allin vidapi alluqu hina kawsaqkuna lluqsichkanñam chay alluqu kay tarde. Masta willkapaychikaychik, hermanos. Imapaqtaq chayta deteninkichik? Dios taytapa kuyakuyninta qamkunaqa chaskikuychik, hermanos. Chaymanta kaypi nichkan. Hebreos 5, 3, 4 pi nin, hermanos. Huk warmipa siminqa miskillañam, aceite hina sumaq miskillañam. Tukupayninpi nichkan, hermanos, astawanqa tukupayninqa qatqim iskay espadapa filon pasaqraqmi tukupayninqa. Maytataq rurarurqani? Maytataq ruwarurqani, hermanos? Chaypi kaspaymi ñuqa esposayta muchas veces engañarani, wawqi-paniykuna. Chaypi kaspaymi, hermanos, ñuqaqa esposaytaqa mayta engañarani, waqachirani. Manam valirqachu pachaypi lavasqan, mikuy preparasqan manam valirqachu, hermanos. Dios taytaqa chaywanmi celoso kachkarqa. Qawanqanpaqpas huk punchaw chayamuqam. Espérate, hijo mío. Hermanos, imaynanpi Dios tayta churinkunata kutichimun correccionwan. Por tanto kuyaspan. Si mana kuyawanmanchu karqa Dios tayta, hermanos, manachá kaykunaman kutichimunmanchu karqa. Manam ñuqaqa predicaytapas yacharqanichu. Pero paymi Jeremiasta hina niykuwara. Kunan pasakuy. Kunan akllaykuykim, ñuqam rimarisaq. Hermanos, Josué 1:9 pi nichkan. Ama manchakuspayki qamqa pasakuy. Maypipas ama manchakunkichu, ñuqam qanwan kachkani nispa. Chaymantam wawqi-paniykuna charamurqam huk punchaw. Chayna mana allin vidapi esposaywan kawsachkani, esposallayta haykataraq waqachirqani. Kunan kay vidapipas cristiano runa, hermanos, haykataq esposanta engañachkan chay fornicacionpi, chay adulteriopi, hermanos. Cuidakuy kaymanta, wawqi-paniykuna. Kay palabrapi hina, hermanos, mayna maynatam diablo munaychakun runapa vidanta. Huk punchaw paywan kuska waqananpaq, wiña wiñay sufrimientopi. Isaías 66, 24, hermanos. No sé, me equivoco. Chaypi nichkan, hermanos, manas chaypiqa aycha urupas wañunqachu. Manas ninanpas apagakunqachu chaypiqa, wawqi paniykuna. Chayna kachkani, hermanos. Hinachkani. Aún sunquypi piensakurqani ocultamente. Ñuqaqa kimsa killallam pasakusaq huk lawman hinaspaymi chaypi gozakamusaq vidaypi. Hermanos, chaynata pensarani ñuqa. Chaymi runapa pensamientonqa neciom. Runapa pensamientonqa valenchuya, hermanos. Hermanos amados, manañam allinpiñachu kawsarqani. Totalmente chayna kachkaptiy. Hermanakuna hamurqa Lázaro Carrillomanta, hermanos. Kuyawaqniy hermanokuna, sabes imaynanpi riqsiruwarqa. Chay instrumento tocasqaypim ñuqaqa Andahuaylas presentakamurqani hina tocakusqaypi, hermanos. Aunque imaynatapas tocasaq, pero Dios Taytaypaqmi tocasaq nispay. Anchaypim riqsiruwarqa, hermanonchikkuna, chaymi, hermanos. Manaña unayña rinichu hinaptin paykunaqa hamura wasiykuta. Hinaspanmi chaypi hatarichirqa, hermanos, nuevo grupota, chaymi kachkan kunankama chay nuevo grupo. Hermanos, chayna kachkaptiy mana kasuranichu. Chay hogarniykupi serviciota ruwaptiy ñuqa ayqirani muchas veces. Cuartoymantaqa, hermanos, pasaypaq karani. Manam, hermanos, familiaypaq allinchu karani. Familiaypas entenderañam kayna terrible kasqayta. Hinaptinmi aswanraq ruegakunaku, hermanos, hermanakunata. Chiripi kasqayta qawaspa, hermanos, kaypi kachkan familia, esposaypa familiankuna, suray, sudroy nira. Dejaykunchik, hermanos, yachakunchik may punchawmi Dios Tayta qayananta nispa. Chaynata niptin aswan ñuqaqa, hermanos, convenienciaypaqña kara. Wawqi paniykuna, chayna kachkani. Hinachkaptinmi, hermanos, manaña kasuranichu. Hinaspaymi, hermanos, ñuqaqa pasakurani camiyayta apaykukuspay chaymanta sapa vez cultota ruwaptinqa. Cuando tukurunku hinaptin kutiykamuni, hermanos. Chayna vidapi kaspay wawqi paniykuna manchakuypin hakuy. Aún contaminarusaqchik hermanokunataqa nispay nirani. Chaymi kuyasqay wawqi paniykuna chayna kachkani hinachkaptin imataq pasan. Allinmi llankakuchkaniku, allinmi hermanos imatapas ruwakuchkaniku, llapa llapa amigoymi rikurirura kay mundopi. Chay tukuy trabajo kay mundopi kaqpi yachakurusqayrayku. Chaymi hermanos manaña chayta kasuptinmi Dios Taytanchik kachamurqa wak Huancavelica llaqtamantaraq siervata. Paymi niykusqa esposayta sudrayta, hermanos. Sichu mana hatayniyki arrepentikunqa kaymanta iskay semanaman. Hatun hatun waqay llakiymi chayamunqa. Kaypim rebelarukurqani paykunapa contranpi. Hinaspaymi nirani pay maypitaq yacharunqa chay hermanaqa. Dios Taytachu acaso yacharunqa imatataq paykunaqa obligawan. Dios Taytaqa yachan chay may horasmi ñuqa payman kutinayta nispay. Porque sunquypi kachkarqa kutikunaypaq mana totalmente dejarunaypaq, hermanos. Imaynanpi Dios Tayta kaqlla kutiriykachimuwan wawqi paniykuna, porque pasakuspayqa vidayta hermanos tukuruyman karqa. Hinaptin maymantaq riyman karqa. Chay causa mana Dios Tayta permitirachu tiempoyta churaykukusqayta. Chaymi kutikuq wawqi paninchikkuna kay tiempopipas chayta pinsan. Ñuqaqa ñuqaqa kutiykusaqmi Dios Taytam yachachkan ima horas kutiykunaytapas chayqa qampa pensamientoykim, hermanos. Mejor procura ahora y nunca. Mana imaraq pas chayaramuchkasuptiki. Chayna kachkani, hermanos, hinachkaptin imataq pasaron? Chaypim hamurun chay paqarisllantachus hina mana millaykunichu kayta. Wasiymanta lluqsiratamuni chayna piñakuyniywan mana mikuspa. Hinaspaymi, hermanos, wakna chimpachallapi bicicletaywan, hermanos, hukniraqta tupillakuruspay umayta tukuruni cuerpoykunata totalchata. Hermanos, takarukuspaymi mana puriyta atirinichu, hatariyta atinichu hinaspay unaychamantaña kayta hatariruspay kaqlla kutirachimuni bicicletayta wasiyman hinaptin esposay waqaykuspa, hermanos, hampiwan alcoholchawan. Chaykunam hamuchkarqa prueba. Imaynam, hermanos, kasqanchik runaqa qullqiman hapiparukuspaqa manaña kachaykuq maschatachu ganaykunki peor. Chaymi apakun wañuyman. Hina chaynapas hermano chayqampi ruwatin pasatamuni. Manam chay nanaytapas cuentanichu. Pasani hermanos hukani familiaypa punkunta ruwachkarqani. Puertata hinaptinmi hermanos avanzanayrayku ruwarqani hinaspaymi chay tardillam hermanos kay makiy kachkan meñique. Chaytam hermanos totalchata kuchururqani. Uchuychallañam hapirurqa kay silluchanmanta wawqi paniykuna yaqam tulluchanmanpas ayparurqa. Nana nanaqmi hamururqa hermanos. Yawar nana nanakura hermanos hukniraqchata. Hospitalman pasaspay sirarachimun 8 puntos hinatin sanoyarun normalchata hermanos. Kaychatam chaynarun hermanos. Chaymi primer prueba. Segundo pruebam kay kachkarqa hermanos. Chayna segunda lunespim kay pasachkan wawqi paniykuna. Segunda lunespim hermanos pasatamuni chayna. Onkayna hermanos kachkaraq hinatin makiyta, porque iskay punchaw chayta ruwarukuspay samaruni. Hinaspaymi hermanos procuraspay lunestaqa hermanos richkani. Hinaptin imataq pasarun? Parece kaykunam willawachkarqa anchukuyña chaymanta, amaña chaypi llankayñachu nispa. Hinachkaptinmi hermanos qullqi chinkarun bolsikuymanta, patronpa mandawasqan qullqim chinkarun bolsikuymanta. Hinaptinmi hermanos chay qullqi mana kanchu. Charuni tiendaman hermanos maskakuni qullqiyta, manam kanchu chay qullqi. Chaymi iskay prueba. Chaymi pasaron kimsa iskay lunespi hermanos. Kimsa lunespim pasaron hermanos hatu hatun chicote. Wawqi paniykuna. Hermanos, chayna kachkani. Manam cuentata qukuranichu. Hinaspaymi hermanos domingopiqa purikuchkaniku esposaywan kuska. Chayna pelearuspaykupas ratullapaqmi hermanos trabajoypi yurispay waqakurani hinaspaymi nirani Señorta. Señor imaynaraq kayna kachkani imaykamaraq. Hinaspaymi hermanos huk punchaw macharusqani totalchata hinaspaymi chaypi yuyarini mana hatariyta atispaymi nini. Señor maynatañach qamtaqa piñarachimuyki. Maynatañach qamtaqa rabiarachimuyki kaynatañam ruwaruni Señor. Astawanqa vidaytaña qichuruway nispay. Chaypi hermanos mana paymi permitirachu, porque akllasqa kasqay causa, churinkunaman apasqay kasqan causa. Por cuanto akllasqa kaptiy mana ñuqata hermanos permitirqachu wañunaypaq. Amaña salvacionniyqa kachunchu nispaymi upa vidaypi nirani hermanos. Chaymi wawqi paniykuna tercer lunespi chay hermanos Villamanta lliw rantiparukuspa pasaniku wasiykuman hinaspayku hermanos normal tardikaruniku hinaspaymi chay tarde sueñarukusqani kaynata. Kayta uyariy hermanos. Maypim ñawpaq tiyasqayku wasipim abuelitoy kasqa, abuelitoyqa wañukurqa una unay watañam. Chaypim hermanos pay unqusqa hinaspanmi hatariramun hermanos pasaypa anciano hermanos mana hatari atiq. Paymi ñaka ñakayta hatariramun hermanos hinaptin ñuqañataqmi Chanchamayu llaqtamanta hamusqani hinaptinmi payqa hatariramuspa abrazaykukuwan hinaspanmi kaynata niykuwan uyariy hermanos. Kunanmi ichaqa qamqa visitaramunki. Manam churiykuna visitamuwarqachu. Sapallaytam abandonaruwan nispa niykuwarqa chay abuelitoy hermano. Hinaptinmi pensapakurani tutamanta. Seguramente tiyayta chiki niwarqa nispay churiykuna ninqa tiyayta chiki nispa. Porque payqa kachkarqa Dios Taytanchik. Churiykunamanmi kunanqa visitaykapuwanki nispam niwachkarqa hermanos. Chaymi kunan kaypi qampaq kachkani hermanos. Qamman willachkayki huchaykimanta wanakunaykipaq hermanos. Aleluya. ¿Cuántos dicen amén? Gloria a Dios, hermanos. Amaya ñuqa hina cobarde, ñuqa hina desobediente kaychikchu kaymanta ñawpaqman. Chaypi hermanos temprano hatariruspaymi anchawanpas manchakuywan pasatamuni. Porque mana nunca existiwasqanta existiruwan kaypi. Parece chiripipas wañuruyman hinam hermanos. Cuerpoy katkatatan kaynata. Kaynatañam katkatatan hermanos. Bicicletawan ritiymi parece chiriruwasqachus hinam nispay nini. Katkatatachkan cuerpoy. Charuni hermanos trabajuyman. Charuni trabajuyman hinaptin imataq pasaron? Hermanos, manam imapas pasawanchu. Ñuqa pensarani seguramente carrochiki tropellaruwanqa, astawanqa imachiki pasaruwanqa nispay yapamanta chiki bicicletawan tropellakurusaq. Mana imapas pasanchu, hermanos. Hinaspay chayaruni hinaptinmi kurachiwan patronaqa, porque anchapas kuyasqa chay tallerpi karqani, hermanos, imaynanpi, porque cuando ñuqapaqa manam karqachu tiempo. Astawanqa ñuqapa trabajoyqa karqa 5 hasta las 7, hasta las 8. Chaynapim ñuqa kuyasqa karqani, hermanos. Chay patronwan kuyachikusqa. Chaymi, hermanos, mana imapas pasanchu mikuruniku llankayta qallariniku. Llankayta qallarichkaniku wawqi paniykuna. Hinaptinmi, hermanos, chay tarde huykuwan, chay punchawpa huykuwan. Huk tolva arreglanaypaq hinaptinmi tolva sasa kara. Chaymi, hermanos, sayarirachispay qawakuni kaynata. Ichachu kay tolvapas ñitiruwanqa. Icha kaychu ñitiruwanqa porque kayqa nimach kanqa nispay, porque hukniraqtañam sentirpaqa cuerpoy, hermanos, manañam allintachu. Manam chaypas imapas pasawanchu. Manam chaypas imapas ñitiwanchu. Chaymanta faltachkarqa docepas pukullaña, hermanos. Hinachkaptinmi maestro qayaramuwan. Cintaman operamunaypaq, hermanos, cinta circularman. Hinaptinmi wawqi chay cintaman pasakuykuni. Hinaspaykum kuchuchkaniku maderata normal. Manam imapas kanchu chay horakama. Hinaptinmi wawqi panillaykuna chayna kachkani hinachkaptinmi, hermanos, las 11:30mantam qallariykun cinta waqayta kaynata. Chen, chen, nispa. Parece clavo kuchuchkaqpas, ferro kuchuchkaqpas hina. Uyarirurqani chay sonidota, mana nunca chayna sonido uyarisqayta. Manam cuentata qukurqanichu. Hinaptinmi, hermano, señora qayaramun almorzamusun nispa nitinmi. Hu iskaychallaña tukunaykupaq faltachkarqa. Hinaptinmi chay iskaychallana tukunayku faltachkaptin, hermanos, wawqi paniykuna, huk señormi makinchikta haywaykun kaynata. Kaytachu munanki llaqta? Ñuqaqa chay maquinata operarqani, hermanos, 3 años. Manam kayqa descuidaychu, manam kayqa imapas nachu, hermanos. Astawanqa kayqa Dios Taytapa chikutinmi. Chaymi niqkuara, kunanmi rinki mana kasukuq kayna churiykuna willamunaykipaq. Maypillapim kachkan churiykuna, mana munanichu chullallatapas. Chay waqay llakiywan rinanta nispa. Kayta qawaychik, hermanos, kaytachu munanki? Sanullaraq kachkaspa kutikuy, hermanos. Sanullaraq kachkaspa Dios Taytata serviy. Qawaychik kayta, hermanos. Maymanmi charun kay huchallay. Maymanmi charun Dios Tayta waqachisqay. Maypim rikuriruni esposay sufrichisqay. Esposay engañasqay. Qawaykuni makillayta chay cintamanta, hermanos. Huk negrota qaywaykun kaynampata. Chay rato qawaykuptiyqa kaymi kara. Manam kaychu kara, hermanos. Hinaptinmi kayta qawaykutiy kaymanta llikikaramusqa kaynampaman cruzman. Allinta qawaykuptiymi, hermanos, makichallayqa chaypiñam katkataykuchkasqa huk lawpiñam. Hermanos, ankuchallanchikmi chikutiyaq hina chikutiyaykuchkasqa ukuman hawaman. Chaypim nini maestrota, hermanos, astawanqa completotaya kay cintaman hinaykuway nispay. Chay rato uyarini esposayta wawata, hermanos. Chay rato uyarini wawqi paniykuna. Chaymi, hermanos, Dios Taytamantaqa burlakuyqa sasam. Dios Tayta burlakuyqa sasam, manam cualquier runachu. Evangeliopa Diosniyqa kawsanmi, hermanos, manam payqa wañusqachu. Chay ratom, hermanos, yuyarini tukuy imata hinaspaymi cintaman winakuykunay kachkaptin. Maestro hapiruwan chay patampi. Hermanos, manam kayna quedarunayta piensakuranichu chaynam vidaykipas. Manam segurochu, hermanos, manam musyakuranichu imay horam imaman chayarunayta. Kaypim kachkan chay maki hermanos, esposaymi kunallan apaykaykamunqa qawaykachimusunkichik. Kaypim kay maki kachkan hermanos. Esposa pasa adelante, hazle ver este mano. Maymanmi charun hermanos, Dios tayta burlakuy. Kayna. Kaytachu munanki Diospa llaqtan. Manam llakunichu hermanos. Ñawpaqtam tocarani instrumentota chaymi lluqsimunqa videopi. Chay tocasqaymi lluqsimunqa. Kaqaya chay maki. Manam imapas facillachu hapiruy. Manam huk warmi facillachu abrazaruy. Manam facillachu cerveza hapiruy. Manam facillachu trago hapiruy. Kaytachu suyachkanki Diospa llaqtan. Kayta qaway. Enterollan mundopi wawqi paniykuna. Chaymi hermanos kay pasakun. Kaypim kachkan llipillan dedoykuna hermanos. Kaytachu suyachkanki Diospa llaqtan. Manachu kunan kutirikuwaq. Manaraq kay chayramuchkasuptiki. Estoy seguro. Yo te digo mentira. Manam yanqachu niki hermanos, si tú no arrepientas, esto te espera. Manam yachakunkichu imay horas chayarunaykita, cuidadito hermano. Ama Diostaqa burlakuychu. Ama paytaqa hermanos burlakuychu imaniraqpipas. Hermanos, hospitalman pasakuni. Hospitalpim hermanos kawsariniraq. Desmayaniraq kawsariniraq, desmayaniraq kawsariniraq. Yawarchallaymi hermanos maynataña watakuruptinpas. Manam imaniraqta sayayta atinchu. Yawarchallaymi kayna bolsapiña kakuchkan. Kaynampatam Dios Tayta permitiykurqa imaynam ñuqapas sufrichirqani chayta. Hermanos, kaytam permitirqa Dios Tayta 12 del mediodíamanta hasta las 8:30 de la noche. Chay horatañam operaykurqa kay maquillayta, hermanos. Chaymi wawqi chay hospitalpi wañuruni. Hinaptinmi silla de ruedapi tiyampachalla altoman sigaruni kaynampata. Chaymi altomantaña qawaykamutiy, hermanos, kasqa tuquta nananaq. Manam chay tuqupa finninta rikumunichu. Hinaptinmi Señor Jesusqa kachkan laduypi. Kaynatam kumuruni, hermanos. Chaynaña huchayuqmi mana rimayta atinichu. Chaynaña huchayuqmi mana imaniyta atinichu. Hinaptinmi qawawachkan payqa. Chayna qawaykamuni pampata hinaptinmi, hermanos, locoyakuchkankuña chaypi enfermedadkuna. Hinaspankum nin, hermanos, kay cuerpo wañuchkanña, doctorta qayamuychik, doctorta qayamuychik nispa, hermanos, correteanku. Hinaptinmi, hermanos, chayna kachkaptiy mana rimariytaraq atichkaptiymi, wawqi paniykuna, hermanos, cuerpoyman imata churaramun doctor chayraq. Oxígeno chiki seguramente ceromanña yankuchkarqa. Hinaptinmi, hermanos, churaykamun. Hinaptinmi, wawqi paniykuna, kawsariruni kaqllata, manam ima rimariyta atinichu, manam paypas imatapas niwanchu. Chaynam huchampi runakuna wañuqa, manam Dioswan parlaytaqa atinqachu, manam paywan rimaytaqa atinqachu. Uyariy kayta, hermanos, manam atinkichu Dioswan parlayta si huchaykipi wañurunki hinaspaykiqa. Hermanos, 8 de la nochita Anastasiata churaykuwan. Las 2 de la tarde kachkatinmi, hermanos, esposallay chayaramun llipillan familiantin. Chaypim waqakullachkani, hermanos, hospital juntata. Dios taytapa chikutinqa nanakullasqa hukniraqtam, hermanos. Manam paypa chikutinqa sumaqchallatachu nanasqa. Paypa chikutinta aguantaruwaqchu imaynaraq, hermanos. Manam chay nanayta soportanichu. Hinaspaymi hermanos enfermerakunata ruegakuchkani. Ninmi riki hospitalpiqa venenotas churan wañunanpaq nispay. Chaytayá churaykuway nispaymi ruegakuni hinaspaymi aswan enfermerakuna waqaykuspa kutikun qawaykuwaspa hermanos. Enfermerakuna waqaykuspa kutikun wawqi paniykuna. Hinaptinmi hermanos esposayta qawaykuptiy waqaykuspa kaykuchkasqa ladoypi llipichallan. Hinaspay ñuqa pensarani hermanos, seguramente ñuqaqa riki kaymanta lluqsiruspayqa pasakusaq huk lawmancha. Manañach esposaypas kaynataqa rikuwanqachu pitaq kaynata munanman nispay. Hermanos, qawaykuptiy llipillan hatun hatun waqaypi chaypi kachkasqaku hinaptin hermanos qarqurun enfermerakuna hawaman. Chay 8 de la nocheta hermanos traykuwaptinmi Anastasiata churaykuwaptin wañurusqan hasta achikyaqkama. Tutamantaña richkanini hermanos. Hinaspay huk salapiña kachkasqani hinaptinmi waknachata qawaykuptiy esposay warmachaypiwan kachkasqa hinaptin chay warmacham niramuwanman kara papi, ¿qué te ha pasado? nispa camapi kachkani hermanos. Cuando estaba en la cama del hospital, tan sufriente ese dolor que me hablaba ese niño, hermanos. Chaymi hatun hatunta waqayta qallariptiy esposay hawaman lluqsikun. Hermanos, chaynam Dios Tayta Pachikutin hamuchkan kay mundoman kuyasqan churinkunapaqa mana kasukusqan causa. Hermanos, chaymi punchawmanta altata jurapuwan hinaptin wasiyman pasakamuni, hermanos, wasiypiña kachkani. Hinaspaymi wasiypi, hermanos, siempre kay makiwan imapas hapiruq kanchik, siempre kay makiwanmi imatapas facilta ruwarunchik, hermanos. Hinaspaymi camaymanta hatarisimuspa muspay hapiykuni kaywan. Manam hapinchu kay maki. Hermanos, pachakunaypaqmi kay makiwan pantaloyta hapiykunay munani. Manam hapinchu maki. Manam kasqallachu chaypi. Tanto, tanto faltapi kani, hermanos. Wawqi paniykuna, chaypim Dios Taytanchikpa palabran parlapayaykuwarqa. Hermanos, kayta anotakuykuychik, manañam tiempo kanñachu. Hermanos, kutimunanñam Taytanchikpa cerca, chaymi kaynakunawan churinkunata apachkan llaqtankunaman. Icharaqpas kaynawan churiykuna kasukunman nispa. Chaypim palabranta niykuwarqa. Hermanos, Hebreos 12, 5, 6. Hinallataq, hermanos, rimapayaykuwarqa Apocalipsis 3, 19. Hinallataq, hermanos, rimapayaykuwarqa chaymanta Proverbios 3, 11. 3, 11, 12. Chaypim, hermanos, churillay ama yakay chikutiywanqa qanqa despreciaychu, amaya qanqa kaywanqa hukmanyaychu, ñuqaqa kuyaykuspaymi chikutiykuyki, churiypaqña akllaykuspaymi ñuqaqa kaytaqa quykuyki nispa. Ancha pasasa sufrimientopim kachkani kunanqa, hermanos. Cuando chay trabajoypi karani hinaptinqa qullqiypas faltarachu bolsikuypi. Cuando chay trabajoy kaptinqa, hermanos, manam esposayman, hermanos, faltaranichu imatapas, aun chayna vidapi kaspaypas. Chaymi kaymantaq predicamuchkayki, chay runañachu manañam, mosoq runañam. Maypim chay vidayta pamparuni, chay cinta circularpim chay viday quedaron. Chaypim enterrarurani chay vidayta. Kunanqa huk runañam kani. Manañam kunanqa chayna borracho runañachu. Manañam kunanqa kani chayna fornicario runañachu, adultero runañachu, hermanos. Kunanqa huk runañam predicamuchkasunki kaymanta. ¿Cuántos creen, hermanos? Wawqi paniykuna, gracias Señorman kachun. Hermanos, kunanqa kanchu imaypas tukurunmi. Chay wasi rantikusqaypas, hermanos, mana ventanayuq, mana punkuyuq, totalmi quedaron. Maypim pensarani ñuqa, hermanos, manam kaykuna pasananta pensaranichu. Sichum kaykunata kaykuna pasananta yachayman kara hinaspayqa wasiytapas allinta churarukuyman kara. Hermanos, pero chaynam runapaqqa manam vidanqa segurochu, hermanos. Chaynaqa wawqi paniykuna, kaynaman chayarunki, manam kanqachu qullqiyki, manam yanukuyta atinkichu, manam, hermanos, ima ruwayta atinkichu, manam kaynaman chayaruptikiqa pipas, hermanos, munasunkichu. Chaytaq yuyay, chaytaq yuyay, hermanos. Wawqi paniykuna, chaynaqa, hermanos, pim Dios Tayta kuyaqkuna, manaraq kayna chayaykamchikasuptiki pasakaykamunki ñawpaqman. Pasakaykamuy, hermanos. Dios Taytam qayachkasunki kunan rato. Pasakaykamuy, hermanos. Kunanqa qullqiypas tukurunmi. Ama kaynaraq kaynamanraq chayachkaspa ñawpaqman pasakaykamuy, hermanos. Dios Tayta qayasunki. Hermanos, kay rato pasa adelante, hermanos. Pasa adelante. Esa presencia, recíbalo, hermanos. Dios te llama. Dios te llama, hermanos. Manam yanqachu rikuni kay alluqu kaqkunata. Pim alluqu hina kawsachkan. Oh, aleluya. Ahora me dice, hermanos. Jovenpitaq kaypi sumaqllataña alegrakun iglesiallapi. Kaymanta lluqsiruspari pasaykam, hermanos. Kaynata giraruwaq. Nichkaykim ñuqaqa. Es seguro que tú no vas a arrepentir. Te llega esto. Kaymi suyachkasunki, hermanos. Pasa adelante. Wawqi paniykuna, hermanos, ama manchakuychu. Kayman chaytachu icha munanki. Kayman Dios Tayta mandamusunki. Dirayki, hermanos, wanakuyman hurqusunaykipaqmi. Manam kayman, hermanos, qayamusuranki astawanqa kay uyarinaykipaqchu, astawanqa wanakunaykipaqmi. Imapim kachkanki? Acusachkasunkim Dios Tayta kay rato. Yanqata huk punchaw nisunkiman, hermanos. Proverbios 1:13manta ñawpaqman qawachwan hinaptin. Makiyta haywarichkaptiymi mana aceptawarqankichu. Qayamuchkaptiymi mana aceptawarqankichu niykusunkimanta huk punchaw, hermanos. Chay punchawpim ñuqapas asikusqayki. Chay punchawpim ñuqapas burlakusqayki qanmanta. Waqaspaymi, asikuspaymi qawasqayki nispam nisunki. Dios Taytapa palabran. Pasa adelante, hermanos, pasa, pasa. Pasa, hermanos. Qanmi chaypi nichkanki ciertochu imaynaraq nispa. Creeypas amapas, hermanos. Manam ñuqaman importawanchu, Dios Taytam qayasunki kay rato. Diosnillay kaspach aguantawanki, Diosnillay kaspach aguantawanki, mana kasukuq churillaykunata, mana kasukuq.